Hi friends! Ngasidi aigi siski video macho amatag mayami ang binarasi. Yingli magkaipenda badinang ginong si may tongning Bitok lima kay tangat badinang ginong si may chakni nanggi Nung si may chakni Nung si lima kay tanda badinang ginong si kudoli Dari makay taning baso ginong si wahayni Nung si lima kay tanda badinang ginong si kudoli Dari makay taning baso ginong si wahayni nanggi nung si wahayni Tanda video dapat nangalag pada mayamang mga binarasi.